Plerumque cum de Cicerone cogitamus, ante oculos nobis ponimus oratorem illum constantissimum et vehementissimum, qui in Catilinam vehementer dixit. Sed idem fuit pater et maritus, qui multa et varia expertus est. Et epistulae eius nobis ostendunt alium Ciceronem, verum hominem qui dolet et gaudet. Ut hunc Ciceronem cognoscamus, hodie recitabo epistulam quam Cicero in exilium profecturus ad Terentiam uxorem scripsit. Est epistula quarta libri 14 epistularum ad familiares. Cicero in epistulis suis interdum adeo concisus est, ut quid sibi velit non semper manifestum sit. Propterea fortasse iuvet consulere huius epistulae editionem cum adnotationibus. Et in pagina huius sermonis, qui est sextus, apud latinitium.com/podcast invenietis nexum ad editionem huius epistulae cum adnotationibus Latinis. Nunc cedo locum Ciceroni. Ego minus saepe do ad vos litteras quam possum, propterea quod, cum omnia mihi tempora sunt misera, tum vero, cum aut scribo ad vos, aut vestras lego, conficior lacrimis sic ut ferre non possim. Quod utinam minus vitae cupidi fuissemus! Certe nihil aut non multum in vita mali vidissemus. Quod si nos ad aliquam alicuius commodi aliquando recuperandi spem fortuna reservavit, minus est erratum a nobis. Si in haec mala fixa sunt, ego vero te, quam primum, mea vita, cupio videre et in tuo complexu emori. Quoniam neque dii, quos tu castissime coluisti, neque homines, quibus ego semper servivi, nobis gratiam rettulerunt. Nos Brundisii apud Marcum Laenium Flaccum dies 13 fuimus, virum optimum, qui periculum fortunarum et capitis sui prae mea salute neglexit. Neque legis improbissimae poena deductus est quominus hospitii et amicitiae ius officiumque praestaret. Huic utinam aliquando gratiam referre possimus, habebimus quidem semper. Brundisio profecti sumus ante diem 2 Calendas Maias, per Macedoniam Cyzicum petebamus. O me perditum, o me afflictum, quid nunc? Rogem te ut venias, mulierem aegram et corpore et animo confectam? Non rogem? Sine te igitur sim? Opinor sic agam. Si est spes nostri reditus, eam confirmes et rem adiuves. Sin, ut ego metuo, transactum est, quoquo modo potes ad me fac venias. Unum hoc scito, si te habebo, non mihi videbor plane periisse. Sed quid tulliola mea fiet? Iam id vos videte, mihi deest consilium. Sed certe, quoquo modo res se habebit, illius misellae et matrimonio et famae serviendum est. Et quid Cicero meus, quid aget? Iste vero sit in sinu semper et complexu meo. Non coeo plura iam scribere, impedit maeror. Tu quid egeris, nescio, utrum aliquid teneas an, quod metuo, plane sis spoliata. Pisonem, ut scribis, spero fore semper nostrum. De familia liberata, nihil est quod te moveat. Primum tuis ita promissum est, te facturam esse ut quisquis esset meritus. Est autem in officio adhuc obvius, praeterea magnopere nemo. Ceterorum servorum ea causa est, ut, si res a nobis abivisset, liberti nostri essent, si obtinere potuissent. Sin ad nos pertinerent, servirent praeterquam oppido pauci. Sed haec minora sunt. tu quod me hortaris ut animos immagno et spem habeam recuperandae salutis, id velim sit eiusmodi ut recte sperare possimus. Nunc miser, quando tuas iam litteras accipiam? Quis ad me perferet? Quas ego expectassem Brundisii, si esset licitum per nautas, qui tempestatem praetermittere noluerunt. Quod reliquum est, sustenta te, mea Terentia, ut potes, honestissime. Viximus, floruimus. Non vitium nostrum, sed virtus nostra nos afflixit. Peccatum est nullum, nisi quod non una animam cum ornamentis amisimus. Sed si hoc fuit liberis nostris gratius, nos vivere, cetera, quamquam ferenda non sunt, feramus. Atque ego, qui te confirmo, ipse me non possum. Clodium Philetaerum, quod valetudine oculorum impediebatur, hominem fidelem, remisi. Sallustius officio vincit omnes. Pescennius est perbenevolus nobis, quem semper spero tui fore observantem. Sicca dixerat se mecum fore, sed Brundisio discessit. Cura quod potes, ut valeas et sic existimes, me vehementius tua miseria quam mea commoveri. Mea Terentia, fidissima atque optima uxor, et mea carissima filiola, et spes reliqua nostra, Cicero, valete.